mall kan dia. Standby. Ingat bos. Bos mana? Ini. Jamnya itu ya. Horas marihita salutna. Horas. Dihamu amanami inanami na hinahulungan. Adorong so tamulay perminggot tadi menuguton. Asa taparade marohadu kirata. Tapauduk marohata di adupan ni di bata. Martang yang nahohom mahita. Amin. Mari di mahita sian buku ide nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat dulu.
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tundi porbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Sungonod dohatan ni Tuhan Jehovah, ida ma, au, apala au sadiri uso-uso sugot di biru-biruku, jalo luluak kunasida, songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biru na akan mapari ibana. Suang songoni au, mga lului biru-biruku sugot. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan amanami salilin dindiling na. Asini rohamdo na mga ramoti hamis yan na sailaon rasi rasa ranuaing. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na uli gabi hanguluan nami. Say asi maroham, say buhay marohanami. Jala lehon tondim na badiyay, asa huwat tu si hami sudi panugunugum dohot pambahenamu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardami jala sonang hami, jala alam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maita. Tabigi ma patik ni beta di minggu tersadarion, ima natar surat di patik paupaton. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono mari ma ulahamuna sa siulaon. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba di Batam dui, dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anak mupe, manang boru, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay di naonomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasaisina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Di bahen ido ubain na di pasu-pasu di bata Jahuba, ari para dia dan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan di odro. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tuis rohata diajar nasian hatani di bata.
ikon badiadu hata di debata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon dohot mangguruhon. Sungunima patik ni debata di bugutta sadarion, atong rak mangidugu mahita tu adupan di debata, lau mangulahon na bar tu patik ni. Ali Tuhan debata, say pargugui mahan, mangulahon na bar tu patik ni. Amin. Potima dosa tanagodang itu adupan di dibata martang yang mahita. Ali di bata nami namara siroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami rotu julum, huhilala hami, rikot doa sineroham di saluhut hami halak pardosa. Alani idu bain na hupaserep hami diri nami sadario di julum. Jala huparhato pot hami. Tung najud-jud do hami manibil siya na kadalam muna badia. Songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siyan julum alani dosa nami. Aindang dihalo muan roham hamatian ni akapardosa. Alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham. Asa mangulu. Sa masaluhut hagiduhon nami duhot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sa ipahot maasiniroham di hami. Marhite-hite panidangiyon doot hagogon nito di perbadia. Asa tarapul situturo hanami majuho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guar munabadiay. Amin. Tabigima baga-baga ni di bata taringot tu hasisaan di dosata. Satok kidohuta di kuko alay papungwo kumaho muse marhiti-hiti akka asin ni rohagudang. Tagad di parpier ni muruku hutabunihan bohiku satok kimaradupoko. Alay marhite-hite dengan bahasa seliling-liling na asyaku ho, ninna jahu ba si paluaho. Hasangapon ma di dibata na dikitjang. Amen. Amen.
Tatangihon mahatani di bata, turpuk epistel di minggu papituhon dung Trinitateson, iman tarsurat di Yohanes 10, ayat 10 sada, rodi ayat 10. Tajahama marsikat sore. Parmahan nading gado anggoaw, disiahon parmahan nading ganidu hosana, humokop akka biru-biruna. Alai anggo nanipaan, naso parmahan situtu, naso napuna biru-birui, dida pero babian, tadi kondo biru-birui lao marporus, gabi di soro babiati ma biru-birui, jala di pasarakon. Ay si panganon gaji do ibana, naso sumarihon akka biru-birui. Au do parmahan adegan, utada doakan adiau, jala ditada nasida doau. Songon amay na manada au, jala au manada amay, jala husyahod do hosaku humokop biru-birui. Adong dope akka biru-biruku nasing, nasosian baraon. Ikut dohot do akai togi honokku, tagi honon nasida do soaraku. Dungi gabesada penguan mai, jalasada ma parmahan. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hatane di bata, jala naupeopsa. Amin. Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon nahinatidak ko ninungata sa haporsyaw di sadok portibion, harap mahitamadok. Au porsya di debata jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan na tumopalangit dohotano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya ton di porbadia, adorang suhabubuhan, ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanwa turudung ditanom, na mulak mangulu di are patoluhon, na manaik tu surgo, lau hutu tu siamun de bata Jahoba, amanai pargugo na sohatu dosani, di sima ibana pa mamulak sukutu tanoon, mangu humihalak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huri hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
tabigima kur inatani parhaladu. Majahatiktik. Shalom. Dihamo amanami, inanami, suang songoni, nang naposobulong ni Huriata,
tabege majolo tik ting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Parjolo, goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis. Jala topik ni mingguta ari parolopolopon bangsoni debata. Manang hari sukacita bagi umat Tuhan. Paduahon ruas na pidda. Nunga pidda gabe ruas ni HKBP Maranatha Rawalumbu. Ima keluarga ni amata Jan Cornelis Stefanus Huta Barat. Inatai Stefani. Dohot dua dakdanak nasida. Freya Jocelyn Orzora Huta Barat, dohot Gavi Pemuda Yeskel Huta Barat, nasida maringanan di jalan Rawalumbu. Selamat marsaorma di bagasan Nai Baru. Patuluhon pertanyaan Wik Lapangan Batak, di Patupa di hari Kamis tanggal 27 Juli 2026 masuk pukul 7 borngin inganan di ruang Salomo. Nama jabui ima keluarga inang Nyonya Sinaga Boru Limbong, Opung Dora Boru, dohot keluarga Tupal Malau Boru Siahaan. Wek Karetek Sin Barat, di Patupa di hari Jumat tanggal 24 Juli 2026 masuk pukul 7 borngin inganan ruang Salomo. Nama jabui keluarga inang Nyonya Sitorus Boru Pardede, keluarga Amar Paung Boru Sitorus, dohot keluarga V Samosir. Wik Karbela, di Patupa di hari Jumat tanggal 24 Juli 2026 masuk pukul 7 borngin inganan di ruang serbaguna lantai sada. Nama jabui ima keluarga amata G Manurung inatai Boru Napitupulu. Paupaton pertangyangan jemaat diaspora. Garejata naeng patupahon pakobasion sude ruas. Dohot-dongan ruas diaspora nakarejo di Jakarta. Jala toktong rap dohot hita. Ima di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 pukul 7 bodari sahatu pukul sia 30 borngin inganan di ruang Salomo. Pinangido matu sude ruas diaspora dohot aka nau aktif marhobas di HKBP Sudirman Jakarta. Asaro mandohoti ibadah pertangyangan dohot acara ramah tamah. Palimahon, pendaftaran CD reguler. Ulaon parguru ngalua naeng disesuaihon dohot tahun ajaran persikolaan. Pendaftaran dibuhai di bulan Juli sahatu bulan Agustus 2026. Jalan Mamuka Marsiajar di bulan September 2026. Persyaratan laho mengikuti CD reguleri ima mambuan surat pengantar sian situawek, akte baptis, akte lahir, dohot kartu keluarga. Paunopon pelayanan keluarga muda Sudirman dimulai. Pelayanan keluarga muda Sudirman manang KMS naeng di Pukama. Jala huria nunga pajogjokon tim inisiasi KMS. Nomor tugas manjalo pendaftaran manang rekrutmen dohot mengurupi pendalanan ni ulaon keluarga muda. Songon workshop keuangan keluarga, seminar parenting, pelatihan komunikasi pasutri, fun walk bareng bocah,
sharing keluarga ditemani mentor, open discussion Bible teaching. Dia ke keluarga muda naung marbagas 0-115 tahun, jala nalomo rohana mangihuton akka ulaonon di pasaat ma asa mendaftar tu situalando sinaga. Papituhon, persembahan bulanan tahunan jemaat. Parhalado HKBP Sudirman Jakarta manggokon tu sude ruas asa mangalehon parbu ini holong nagabe ulaon hari kotata rap. Ima pelian bulanan, pelian tahun, laho manupaki sude ulaon operasional ni garejata. Bahwa luhon pesta gotilon sudah di depan mata. Tiki gotilonima tiki goklas ni roha, dohot hamuliateon tu pasu-pasu ni debata. Parhalado nunga manotopon pesta gotilon di garejata. Nanaeng dipatupa di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 marhite parmingguon dohot pesta syukur. Hobar tu pesta gotiloni dimupon hamima sada Romawi sude parmingguon di tanggal 2 Agustus 2026 di pasada matu parmingguon manogot 2 Romawi di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 panitia pesta gotilon patupahon sada penawaran gombaran manang lukisan dohot goresan tangiang alia manami di atas kain tekstil Batak. 2. Kupon door prize. Ruas boy partisipasi marhite kupon door prize na argana Rp15.000 per lembar. Tolu, gerakan cinta gereja merupa paket partisipasi ruas tu program kerja HKBP Sudirman Jakarta 2026. Tapasahat maha mulya totai nang secara pribadi songoni nang keluarga mardongan goklas ni roha atas perhatian dohot partisipasi sude ruas di pasahat hami mauliate. Pasiahon rapat evaluasi program dan anggaran HKBP Sudirman Jakarta tahun 2026. Di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026, naeng di Patupa Huriatta do rapat evaluasi kerja dohot program HKBP Sudirman Jakarta tahun 2026. Di Pangidoma tu sude parhalado dohot 2 halak utusan sian ganup wek seksi, 2 halak utusan sian ganup wek, 2 halak utusan sian badan audit, 2 halak utusan sian panitia pembangunan, dohot 2 halak utusan sian CSM, Asaboiro, marneang nipat di rapat evaluasi anggarani. Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu, pembinaan guru sekolah minggu, seksi sekolah minggu ni Huriatta, naeng patupahon pembinaan guru sekolah minggu, nasi nondangan ni tema, guru sekolah minggu diperlengkapi dalam menangani anak sekolah minggu. Ulaon pembinaanon naeng dipatupa di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 pukul 1.30 Botari, 1 pukul 3 Bodari. Inganan lantai 3 gedung sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta. Pembicara Inang Susi Rio Panjaitan SH MSI CT. Seksi remaja. Sada pendalaman Alkitab remaja.
Seksi remaja ni huriata naeng patupahon pendalaman Alkitab manang PA remaja. Na sinondangan ni tema dimaterikan oleh Roh Kudus. Ima di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 pukul 4 bodari 1 pukul 6 bodari. Inganan ruang Yeremia Gedung Salomo lantai 3. Pinangido ma asini roha muna natoras ni remajata asaro mandohoti persaoran pendalaman Alkitabi. Pasu-pasu Tuhan tama hita. 2. Penyambutan adik-adik sekolah minggu yang naik ke kelas 7 dari seksi sekolah minggu ke seksi remaja. Di hari Minggu Sadarion, tanggal 10 Juli 2026, akayana kota sekolah minggu naong naik tu kelas 7 laho rap magodang matu seksi remaja. Mamukasian permingguan remaja di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 pukul 8.31 pukul 10 manogot inganan di ruang Yeremia Gedung Salomo lantai 3. Dung sidung permingguan remaja di patupado ulaon panomu-nomuon tuaka iana kota sekolah minggu kelas 7 nanaong bergabung tu seksi remajai. Toropma saluhut 21 halak jala gor nasida nunga tersurat di warta jemaat. Seksi perempuan sada DPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Patupahon pameran UMKM dohot kuliner ima di hari Jumat tanggal 24 Juli 2026 satu hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 pukul siamanogot 1 pukul 6 bodari. Inganan di Sopo Marpikir HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Acara lomba line dance, gerakan tortor modern, lomba mewarnai anak, dot family got talent. Pendaftaran langsung matu ketua seksi perempuan Huria, Manang SPH. 2. Kunjungan gerejawi. Di hari Minggu Sadarion tanggal 10 Juli 2026, seksi perempuan ni Huriata Borhatdo mangebati Huria HKBP Kebayoran Lama. Nasida naeng patu begehon ende pujian di permingguan pukul 10.30 WIB nani uluhon inang pandita Nurista Simanjuntak STH. Penyumbang snack. Huria HKBP Sudirman Jakarta mandok mauliate tu keluarga amang Profesor Dr. D. Manurung, inangi boru marpaung, naung paradehon snack di Minggu Sadarion, tanggal 10 Juli 2026, songon hata mauliate di hari hatu tubuh, nasida napa 84 tauton. Saya anggiat ma di pasu-pasu Tuhan Yesus. Bunga altar. Parahado dohot ruas ni HKBP Sudirman Jakarta mandok mauliate tu keluarga inang nyonya Firman Hutajulu es boru butar-butar. Naung paturehon bunga altar di Minggu Sadarion tanggal 10 Juli 2026 songon hata mauliate manang ucapan syukur. Saya anggiat ma di pasu-pasu Tuhan Yesus. Ruas nadi bogasan Parsahiton. Ya ruas ni Huriata nadi bogasan Parsahiton. Nadi rawat di rumah sakit. Ima Yoel Sitorus Sianweg Jakarta Selatan Tolu dirawat di RSUD Pasar Minggu. Jala na dirawat di Jabu. Boy Mataida di Tikting na Adong di Hitabe. Jala tatangnya koma nasida asa tumibo marhahi pason.
Parahado AKBP Sudirman Jakarta, Pasaton, selamat hari atu tubuh di ruas nama rolak tahun tanggal 10 tolu 1 10 Juli 2026. Hangoluan do dipangido sian ho, di lehon hodo tu ibana, di udut hodo ari-ari naro di saleleng-leleng na. Pesalmen Windu 21 ayat 5. Songonima ondolan nitikting namasa di parmingguota di bagasan nasa mingguon. Sasiskopna boima taida marhite warta tik mana adong di hitabe. Mauliate ma di hita saluhutna tuhatta ma nama masu-masu horas. Tabigima sosialisasi sian panitia Gotilon HKBP Sudirman tahun 2026. Horas, salam kasih dan salam sejahtera untuk kita semua, Amang Padita, Hercules Panjaitan dan Parhalado, Amang Inang, Dohot Hahaanggina, Hina Holongan. Saya berdiri di sini mewakili panitia untuk menyampaikan sosialisasi tentang Pesta Gotilon. Saya yakin kita semua sudah mendengar ya, bahkan sebagian juga sudah ambil bagian dalam rangka dukungan Pesta Gotilon karena dari beberapa minggu terakhir sudah masuk ke dalam warta. Ya, di sini saya akan sampaikan sekilas lagi tentang Pesta Gotilon. Pesta Gotilon yang identik dengan panen, di mana kita sudah mendapatkan berkat dari setiap usaha yang sudah kita lakukan, baik itu dari sawah, ya, usaha atau bisnis, dari pekerjaan kita juga. Dan satu hal yang kita imani adalah bahwa itu semua karena penyertaan Tuhan. Dan sebagai bentuk terima kasih kita kepada penyertaan Allah atas panen, berkat yang sudah kita terima adalah dengan mengucap syukur. Lalu, bagaimana cara kita mengucap syukur? Melalui apa kita dapat menyalurkan rasa syukur kita kepada Tuhan? Melalui Pesta Gotilon ini, gereja mengajak kita semua jemaat yang sudah diberkati, mari kita kembalikan sebagian berkat panen yang sudah kita terima untuk menopang pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Kami panitia yang ditunjuk dan dipercayakan untuk mengkoordinir Pesta Gotilon di tahun ini berusaha memikirkan berbagai cara atau berbagai hal yang kiranya dapat sesuai dengan keinginan atau interest dari jemaat, bagaimana untuk memberi dengan suka. Ada 4 hal utama di mana Amang dan Inang bisa ikut ambil bagian. Mungkin tadi sudah di sounding juga di tikting. Yang pertama yaitu GCG. GCG yaitu Gerakan Cinta Gereja. Jadi di sini Amang dan Inang, Hahaanggi semua dapat mendukung langsung program kerja dari pelayanan kategorial di gereja kita di bawah naungan Dewan Koinonia, Diakonia dan juga Marturia. Ya. Yang kedua ada kupon berhadiah atau kupon door prize. Panitia menyediakan kupon senilai 15.000 per lembar. Jadi per bukunya itu ada 10 lembar jadi sekitar 150.000. Dan tiap kupon yang Amang dan Inang beli nanti akan memiliki kesempatan untuk mendapatkan hadiah menarik yang akan diundi pada perayaan Pesta Gotilon. Lalu yang ketiga ada lukisan. Mungkin Amang dan Inang semuanya sudah melihat beberapa minggu terakhir ada yang berbeda ya di lobi gereja kita ya, baik di lantai 1 maupun di lantai 3 ada lukisan-lukisan yang indah yang dipajang dan lukisan-lukisan tersebut bisa Amang dan Inang miliki ya. Jadi bisa juga memberi kepada Tuhan melalui seni ya. Kemudian ada bazar. Nah, bazar kali ini apa saja yang disediakan di sana? Yaitu ada bazar makanan, ada pakaian, dan ada ulos juga. Jadi setiap hari Minggu Amang Inang dapat hunting makanan atau barang-barang yang diadakan di teras depan gereja. Cara mendapatkannya bisa dengan pesan terlebih dahulu
atau bisa juga beli secara on the spot ya di hari Minggu. Lalu masih terkait dengan bazar makanan, tetapi di tahun ini kita mengadakan hal yang berbeda. Berbedanya seperti apa? Jadi di minggu depan tanggal 26 Juli akan ada bazar makanan yang dilakukan dengan konsep acara makan siang bersama keluarga, ya, acara makan siang bersama keluarga. Jadi di mana akan disediakan tenda dan kursi di mana Amang dan Inang dapat menikmati makan siang bersama keluarga terkasih dengan diiringi musik. Ya. Untuk makanannya bisa dipesan mulai hari ini ke panitia. Jadi makanannya dipesan dulu ya. Mungkin ada nanti beberapa tidak banyak yang bisa dibeli secara on the spot, tapi akan lebih meyakinkan jika dipesan dulu mulai hari ini untuk minggu depan kita bisa makan bersama keluarga di gereja kita. Ya, jadi minggu depan semua makanan yang sudah dipesan akan ready to eat ya. Jadi memberi juga bisa seru bersama keluarga. Jadi mari Amang Inang, pesta Gotilon kali ini kita berpesta dan bersyukur sekaligus berbagi dan membangun pelayanan bersama, yaitu dari kita untuk kita ya. Dan sekaligus sebagai bentuk ucapan syukur kita yang kita terima dari Tuhan dan kita kembalikan lagi untuk Tuhan melalui pekerjaan pelayanan di gerejanya. Terima kasih atas dukungan dan partisipasi yang Amang Inang berikan selama ini. Kiranya Tuhan selalu memberkati Amang Inang dan seluruh keluarga, memberkati pekerjaan dan setiap usaha yang dilakukan, dan kiranya apapun yang kita lakukan itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Horas, shalom. Tabegi makor sian paduan suara apostel.
Marede mahita sian bukuede nomor teluras 62 huhut papungu pilihan sadaa dohot sadabi.
Dami ni dibatana sumurung sia saluhut na roha. Iman na mangaramuti hati-hati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Amanginang nahinaholongan hahaanginang pinaribot. Horas marihamu saluhutna. Tangihok kamu mahata ni dibata. Jamita di mingguta minggu nabadia sadarion. Oma nagabe jamita di hitasian buku Ester bidusia ayat 10 sada sahat rudi ayat 10 sia. Ester bidusia ayat 10 sada sahat rudi ayat 10 sia. Hujahama songonom mapadokna paihuti hutamuma. Lau sediari nasa sadai sahat do bilangan ni jolma akan nabi nunu di bagasan huta susan tua do panni rajai. Dunginin na rajai matu si Ester jolmanai nunga dibunuh halak Jahudi di huta susan 500 bawa. Diredep pondohot na 10 anak ni si Haman. Ahaulaning binanasida diluat ni rajai akan asing. Jalahadope pangidoamu. Ikolehono doi tuho. Jalahadope sihol ni roham. Iko pasauto do. Dunginin na si Ester ma. Molotung denggat di roha ni rajai. Sai di luas rajai manang marsogot halak Jahudi. Akan adisusan. Mangulahon hobartu pareta sadarion. Asa digatukon nasida na 10 anak ni Hamani tuhau. Jadi didokon raja ima ikon songoni baenon. Paretaipe dilehod do disusan. Jalana 10 anak ni si Haman digatukon doi. Nang di ari 10 opat. Bulan Adar marpungu-pungu do halak Jahudi akan na disusan jala dibunuhi disusan 300 halak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai alai anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akan na diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak na makagigihon nasida. 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida. Anggotu ugasan nasidai. Ima na masa di hari 10 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 10 bulani. Gabi dibain nasida may ari panggalangan dohot las niroha. Alayang gohalak Jahudi akan adisusan marpungu do di hari 10 dohot 10 opat. Jala marhasonangat di hari 10 bulani. Jala dibain may ari panggalangan dohot las niroha. Dibain yang gohalak Jahudi akan namaringan dia kahuta pagaran. Hari 10 bulan Adar dibain nasida. Hari lasni roha. Panggalangon dohot hari raya. Laos masih piringan nasida disi. Ganup tu ale alena. Ido sahat mi turpuki. Hurian itu hatta na hinaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molotukku pakai kalimat istimewa jo pengantar hon tuhorong nia kaama dohot doli-doli. Akamang dohot haanggi aka dongaku dison napungu pasti do yakinau akadong aku horong ama dohot doli-doli nunga tersimpan di memorina bahwa nanti dini hari pukul 2
akan ada bolo dong aku parhalado di boto hamu dua hayan non babak final Piala Dunia antara Isetahe Spanyol dohot Ido tahe Argentina Ido tahe badaong dah berarti dakuk bibola amat taparhalado na isab birakon siandai solo majo ise do bodari dini hari tahe akamang babak final ise tahe angguau ko di jolo do bainokku Spanyol versus Argen manangise pipilihat tataringot tusi. Nah, akamang do tamu akainang nuaing bahasa umum mahu pake nakimolo hu uji pemadok horong ama karena biasanya ya ketika diambil persentase 10% tumorapad dua manoton bola paling 10% di horong di akaina. Itu tahe mana kebalikan na do. Iya. Nah, baik. Songonon naneng dohonon disi. Pertandingan sepak bola lumobi. Tu pukul 2 dini hari anon. Misalnya begini. Sudah saat-saat menit terakhir ada pertambahan waktu katakanlah 5 atau 3 menit. Di pihak saya misalnya, dangi nunga kosong sada, berarti dia kosong kan? Pertambahan waktu, Holland tolu tu 5 menit. Tentu waktu 3-5 menit ini waktu yang sangat menegangkan. Pihak lawan sudah pasti bersuka cita semakin membara sukacitanya olop-olopna ai Holland 3 menit nunga di tangan nasida kemenangani pialai ima di rohana sida. Amang dohot tamuinang nahinaholongan sian pengalamata boydo berputar arah boy. Saat-saat ya wasit ay bayako kita matulog menit meniup dengan suara panjang sebagai pertanda ya pertandingan berakhir sangat betul-betul menegangkan. Jala wajah sian aka penggemarna sudah menunjukkan mabodu ijur pe hampir tidak bisa. Tabayak kumonoing. Bahkan di dok nasada dang boy be patu mangalakain na. Atau patah hati patah semangat saya tidak tahu. Alai memang wajar doi. Dangi jalarata alami doi. Sedang kenal walahu bio menutup bulan nak pesobo atau merbula. Mulut talu nahu pilit. Merdala piaulau mulak. Hera sempoyongan nau. Itu. Ala piga hali hamil laudu amanguluan do security ta. Semoga nanti ada layar unak pola lau behaminian. Nanti asabui nobar niak kitaun, dangi. Nah, benar-benar menegangkan. Nah, nanaing dohonon boydo berputar arah kemenangan gabe tu pihak nagalena dianggap ikonina matalu boy. Dalam minggu yang lalu itu terjadi antara ise. Nunga di babak kedua 2-0. Tetapi gabe tuduh sada.
Nah dianggap talu, justru di akhir menit terakhir nai gabe pemenang. Nah hurian itu hatta nahina holongan. Namar saur di bagasan Yesus. Huangkat ma sada topik sian ceritai madok. Pembalikan keadaan saat sudah pasrah. Tole mak bulu natalu daktar dok bedak terkejar beholat 2 menit nina. Namang do tamu inang nahina holongan. Namar sahur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ana idau tasian cerita sepenggal. Nahu angkat marhite. Pinal tu pukul 2 dini hari non. Niadak taboto repesi naga BP menang. Yang pasti ise jagwata pasti ido di rohatta naikon monang. Nah baik amang do tamu inang nahina holongan. Ilustrasi babak pinali iman naing idauta di bagasan turpuk jami tahun. Merhite sada perempuan, sada wanita dari golongan kecil. Bahkan nasomarama-somarina do ibana na pinagudang ni halak. Tetapi melalui dia Tuhan bekerja dan berkarya. Bahkan pada puncaknya gabe hamonanga di bangso ni di bata. Ise guarna di dok nakin. Ise guarna Esther. Sada parupuan na pinagudang ni halak. Jala na luar biasa muse. Gabe sahalak ratu di istana raja. Jala na luar biasa muse. Gabe pejuang tu bangsona. Di mana pada masa itu umat Allah betul-betul sudah putus harapan. Bagaimana mungkin bisa bangkit, dipulihkan begitu. Ada hal menarik antara Esther dohot sada bahwa didok disi ise guarna napagudak penibanai ate siam mekmet Mordekai. Kedua orang ini betul-betul sepakat untuk mengangkat citra, dohot, wibawa, dohot, harkat ni bangsona. Satu pemahaman dalam perjanjian lama. Ketika umat Allah Israel talu dibain bangsona asing. Konsep pemahaman nasida madok nunga talu bede batana. Talu. Nah tetapi dalam khotbah ini amang dan inang nahina holongan Esther Mordekai betul-betul berpikir jauh tujolo taringo tu bangsona na terhimpit di tonga-tonga ni bangso naso manoba debata. Jala tabiring madisi amang dohot tamuin nang umat Allah mau di bumi hanguskan dari muka bumi. Tetapi Tuhan memakai Esther dohot Mordekai. Jala
Naboi membangun komunikasi yang baik dohot raja di zaman ini. Laho panguluhon bangsa ni debata dalam artian manudati sakap ni musuh meniadakan umat itu dari muka bumi. Justru berbanding terbalik do. Namar sakap lau mangagohon bangso ni debata. Justru ido gabi mago. Molo tapa mana di si maratus halak marpitu 150 halak tabani 10 halak na agoan hosa. Alkitab bukan mau mengatakan bahwa Tuhan senang di saat kita menghilangkan nyawa orang. Tidak. Tetapi dasarnya dalam khotbah ini Amang dan Inang, di dalam situasi yang memang memperjuangkan hidup, semua bisa terjadi. Tarsongon haru luar ni bangso Israel sian Mesir. Adong dona agwa kosa di si, aduh. Parangan ni Raja Parao. Nanang mabuan mulak bangsoi. Naso mangaloas na sida taripar. Asa tetap na sida boy diperbudak. Tetapi Allah turut bekerja. Madok tu si Musa. Buat tukot mi laut bersatu. Parangan ni Parao naung ditonga lauti gabe mitopma disi. Nah kembali tu Esther dohot Mordekai. Diturpukta di bagasan tikyon. Bangso ni debata. Molodohonot tata pakai istilah gabe si parmonang iya. Monang bukan karena peperangan angka senjata. Manang ala namate 500 do 750 do 10. Tetapi sungguh-sungguh Nats ini memperlihatkan bahwa di dalam persoalan itu Allah turut bekerja. Allah bertindak. Atik pedang adong diguari sungguar ni debata. Alai disima tarida bahwa kehidupan umat Allah dan orang percaya sungguh-sungguh ada dalam pemeliharaan Tuhan. Di bagasan pangaramotion ni debata. Banyak contoh-contoh dalam tokoh Alkitab yang tidak mungkin bisa terjadi, yang tidak logika, tetapi semua bisa terjadi. Bagaimana kekuasaan pada Daud mengalahkan Goliat? Tetapi bisa terjadi. Banyak contoh-contoh dalam perjanjian lama. Tetapi yang mau diperlihatkan di sana Mang dan Inang, Tuhan turut bekerja. Nah paduahon bangun tim kerjasama yang sehat dan membangun relasi yang betul-betul sehat untuk kehidupan. Nah kembali di saat umat Allah melalui Esther dan Mordekai ini di pihak yang kalah katakanlah akan naung meragiani nasai godangi pasti dua dok tadik-tadingan nih. Pasti. Apakah rumah, ataukah ternak, apakah harta yang lain, pasti. Tetapi dikatakan dalam khotbah ini, nasotu padais tangan, membuati gabe ugasam. Ini menunjukkan bahwa terjadi pun, yang terjadi ini sesungguhnya berbeda dengan peperangan dunia. Molopo orang bangso tu bangso, ise namonang, ido gabe penguasa. Aturan nido na berlaku, jala dia yang menguasai.
baik itu sumber daya alam, baik yang lain segala sesuatu. Itu sudah kita rasakan 350 tahun. Nah, amang dohot tamu inang berbeda sih nih. Dijami tahun didok dan jadi dais tangan tusi. Itu. Dan gabe buato nih, gabe ugasan di basi toka. Nah, inilah murni menunjukkan bahwa sesungguhnya apa yang terjadi pertama didok nakin mempertahankan kehidupan, sebab pada masa itu umat Allah mau di bumi hanguskan. Nah, yang kedua memperlihatkan bahwa yang tidak diperhitungkan itu ya oleh dunia, Tuhan ada dan Dia tampil sekalipun kasat mata tidak melihat itu, tapi Dia turut bekerja. Imanan didokna pangaramotion di debata. Nah, tuhita saluhut na hinaholongan namar sahur di bagasan Yesus. Tapaulak majomuse tu liga final anon pukul 2 dini hari. Bohanga dong siap kamu akamang na mempersiapkan tempat. Mulut tempat bisa-bisa saja. Alang go taruhan dang pola rate. Boy do taruhan alay masih dapol tanggurung manon. Hati. Boy do hati. Masih bisa tanggurung. Bawa mana yang jam 2 dini hari ya kamang hati. Merengiluti do ibanang ini. Nah. Bagaimana kita menyambut sukacita ya oleh kemenangan, oleh perjuangan ya dengan mengandalkan Tuhan, dohot bagaimana membangun tim dan relasi yang baik, tentu keberhasilanna baikon gok dulu pulup do las niroha. Itu. Ikon gok do pulup dohot las niroha. Ala niyaha, ala pangaramotion di debata. Jadi di sini pengakuan betul-betul dari iman percaya mengatakan bahwa itu sungguh-sungguh karena penyertaan Tuhan. Gabe didok di patu pama sada pesta hari raya dohot panggalangon. Panggalangon ninna. Mulala batak madok panggalangon do mulai ni harajao dangion. Jadi hata panggalangon ibarat mamiring. Hulop pa ma sesuatu nama cai tabu dungi hupiring ma tuho barca buku. Bulu pe dapot rohamu hata mamiring akamangina. Nanti. Au sai hui ngok dope tiki met baunak pulan wa madadi hobar jabu dinna. Taruhono ti dina buruman, taruhono ti di tulang mandinna. Hari begi hari pe ulah kamui. Ate kamanginang mamiring si panganon. Nanti jeng gua hingok dopi nanti. Ulu do di badongan jala aw pe harus soni walang satanggo itu ngadalan. Taruh jutu na burunin nalay. Walang satanggo itu ngadalan dungi ulak mabuti sa pikiring. Unang ibere kan no miak ngain naroha kan. Mungkin di antara kita juga ada yang pernah mengalami seperti itu. Itu. Apalagi minereng kasong na gudang, gudang mo. Tema dalako sa tanggo ningon. Dungi ni parata-rata buti. Unang terida na hona buat. Nanti. Nah baik, kembali amang dohot tamuinang patutlah memang. Ketika kita ya mendapatkan sesuatu, katakanlah yang namanya kemenangan, bapak pasti udah tonglas rohada. Nanti. Mulu gabe parmonang ya anak kota, berhasil ya anak kota, malum sahid ni namar sahid, pasti doa surhata. Amin. Aduh kamu namar sa ala malum sahid ni dong anak. Nanti, apa saya malum sahidmu? Ini narupani, hape aku ngamar tangi yang unang bulan lang umucabe, asa yau kumudang terus si pangano ini nausong ni, ada ngadongnya te. Malum masahid ni akan namar
sahid idotong da. Nah, jadi patut nadoi halasonoton na patut halasonoton. Jala arsak konoton, arsak nidongan na patut arsak konoton dalam arti membuka hati untuk menolong mereka. Nah, aha di patupa bangsoi di son, marhite Ester dohot Mordekai. Di papungu mabangsoi na dong di luati. Bahkan di gadup inganan di dok di hari pasapuluh toduho di bulan Adar doho pasapuluh paton doho di inganan na asing di hari pasapuluh limahon. Marpungu manasida marningoti. Ahana ningo nasida pabaenan ni di bata nasohasu hatani. Tak pola salah raka mangdot tamuinang. Pengalamanku na julu ala huingot do piti ke sekolah minggu dak dana hau na julu. Di hari Natal di lompa jagal bedua di gereja robema dak dana mabuan ratang ngabe ngamarisidahan. Semanga 45 lebih daripada itu. Ise mana marningoti dope. Mate merjagal-jagal di doko di gereja na sudah pen. Hati. Kalau setanggo ni alang ona sadong dise, asadong ono diomakuin na. Ise mana hero pas awi ngot doping. Ni do pas dia tulang situ tapu bolon. Atung na sudah pen ide ba. Bodo tabay merhite week. Mulonang merhite sahuria. Hati. Na tabuan ni rak makalason. Nah, di son di dok semua berpartisipasi yang bisa dan mengundang yang tidak berkemampuan. Nah, berbagi kasih songot tada nih parulopolopon. Nah, jadi mololas roha HP, las ni rohai ikut doho amadai. Marhite dia pabaenan hidup tong. Jadi unang do ipatu pas ada acara alai ditabunihon satonga sasaoti dipatuduhon. Nah, sadia dipatu tamue nanaing ro patuduhon ala nanaing tunasida dui. Jadi orang dosong oni gabi hitir-hitir namangan ayoti si pangalonin nate inna. Hape na juli sipad do satonga dang itu ripatudun alai tong may naong gumuki silako na omman na di palason ay na tur di buku siro sebelum mangan mabiar maparjabu adong do nasongoni adong alay go halak Batak apalagi ruasnya gabi Sudirman sitok kadang adong nasongoni dang adong dahulu mabukus parjulu so mangan adong siya kamu kainang molo adong bertoba ma nanti angku inang buru hutapea nggak pasti iboto ya surah sinuku narongo nasogoni daong do tidak pasti diboto inang ada deh tapi saya yakin nggak ada ade. Nah baik jadi bohado hita di dok membuka hati untuk memberi supaya sukacita yang ada pada kita mengalir kepada orang-orang yang betul-betul haus dengan itu. Nah, laus ido nang dohonon tutu dang apala muarana jamita tahun tu pesta gotilon alai tabua masian konsep sukacita. Tanggal 3 nak didok kita nang merpesta gotilon namang inang. Tanggal 3? Hido. Halak naung madai pasu-pasu di debata sekalipun dia sudah pensiun, sudah purna. Hati. Pasti dotok tong dohonon ni mau lihat madiho Tuhan tuk penauk pesiu nau ay tok tong do pe hujalo tung songon aik manetek pe adong do na mabalu dung mabalu tabba patsariana adong doi jedang boy dohonon ni ina na babalu ang guaw nga mabalu benar alani na mabalu alania alam adong di mana misalna si anido hata hararuan ni janda kaya satabi nama balu namora baidu da una salah hamu adong go nama balu mamora adong do inarohakku be adong molo matatabuna da duda do dan ate nah jadi songonon nanaing dohonon kembali
sia dia dong diau. Au doli-doli dua wina. Adong go doli-doli. Na adong di mana? Adong. Karena dia juga sudah bekerja. Sudah menerima upah dari pekerjaannya. Au nomor baju rupiah. Hala o mama disi. Unang sopol dalani. Jadi doli-doli nomor baju. Nama balu doho nakup do pesar do. Ikorak merlas neroha. Patuduho kamu las neroha munai. Di pesta gotilonon. Amin. Hidup. Narikod doi. Tu harajaon ni debata. Nah, naparpudi ma sian jami taon amang dohot tamui nang topik tamadok. Ari parulopolopon di bangso ni debata. Borhat sian turpukodoi. Nah, jadi dohodom ma ganupari do dihita ari parulopolopon. Ai ganupari do pangaramotion di debata di tonga-tonga di ngoluta. Alani i ganupari ikon dohonota mauliate diho Tuhan. Adong dede tamadok dak kadalanak kami salak nature. Alai du kodongan nami gabe tiurma sasudi. Nana parpudi ma siat turpuk jamita di bagasan mengguta sadarion. Dia ma nabui idauta si hangulu honota sian jamita on naparjolo. Jadilah Esther masa kini. Ay bawa duhita, ay buasa gabe Esther. Parjolo karakter naido. Napa duahon kinerja naido. Napa toluhon hapor siaon naido. Napa opaton panatapan naido. Tu bangsona, tu na mekmet, dohot na asing. Dohot ketangguhan ni imana. Songon halak na porsea di debata. Na lausidora, na ikanguluhon nota, molohu pake pe istilah nakin. Jadilah Esther masa kini. Nah, molo di zaman na rading Ajeng Kartini, menjadi pelopor bagi wanita, Alenggo sadario dingulu ni akan aporsea dia rahok kita meneladani pribadi daripada Esther. Ada poin-poin beberapa poin tadi yang boleh kita mungkin kutip dari pribadi Esther. Yang kedua, membangun kerajaan Allah, mempertahankan identitas sebagai umat Allah. Songosada punguan rikodo bersinergi boha keutuhan dohot bagaimana supaya tetap bisa langgeng berjalan di tengah-tengah nih perkumpulan. Bagaimana membangun kesehatian dohot, bagaimana mewujudkan untuk mencapai dan mempertahankan status songon bangsa nih debata. Jadi halak Kristen dangadongin ulu menutup diri membangun komunikasi dan relasi tuduarni dirina. Jadi sian tolu pajuun ni huria sasitonga nunga diajari kita bagaimana kita membangun hubungan keluar dari persekutuan kita. Jadi moloholat dihita do ya hubungan relasi sehat tu luar dang itu juga susah untuk melangkah. Nah, jadi alani itu ibarat di pagar, dibuat pagar melindungi supaya di dalam itu terjaga dan terhindar dari gangguan. Maka dari itu dibuatlah itu. Nah, maka sebagai persekutuan, sebagai gereja juga harus membangun relasi yang sehat dan baik kepada yang berbeda dengan kita. Nah, namangihut muse, mari sama-sama. Mari sama-sama berbagi kasih. Ketika kita merasakan kasih Allah nyata dalam hidup kita, maka kita juga harus mau berbagi kasih kepada semua orang. Memang Paulus mardok songonon, gumodang matu dongamu, sahapor siaon. Itu logika. Buah apa yang gumodang tualahan hapenda diba pinauti hotik. Dang mungkin ada.
Jadi imanakin, mari berbagi kasih. Ima asa dohot saluhutna marulupulup sa pajon ni topik ta di bagasat tikyon ari parulupulupon di bangso ni di bata di mana kita ada dan berada dunia selalu berkata ari parulupulupon do sadarion. Tuhan memberkati. Amin. Martangiak kita. Mau lihat di Hole Jahoba di bata di luas so kami dipakulingi hatam nau kubigi kami di situasi yang tidak baik-baik. Tuhan memakai Esther dan Mordekai untuk mempertahankan status umat Allah di tengah-tengah bangsa yang tidak beriman kepada Allah. Jala dipakai hodo nasida le Jahoba sikatmu marhite na bersinergi boy satim membangun relasi lau pasau tolomo ni roham mabuan haheheon semangat baru tu bangsom naungsanga nasida jatuh terpuruk putus harapan ainunga marsakap bangso na somak kalomohon naeng mangagohon nasida sian portibi nasida alai disima patar tarida Tuhan mangula doho o debata di tonga-tonga ni ngulu ni bangsom laos ido na huwa prosesat kami satu sadarion nang peso huida kami ho Tuhan marhite si malolong pardagingon namion alai porsea do kami Tuhan di bagasa pangaramotiommu do kami jalai ko katidak koron nami ale Jahoba satu sadarion hodo na mangaramoti kami. Atungo Tuhan debata di sudi pergumulan kehidupan nah hubulus kami di Portibion unang ulo kami putus harapan mangula doho marhitetod di Porbadia memulihkan kembali songon bangso pami songon ruasmu lau songoni tahe hubungan dan relasi sesama kami terlebih juga Tuhan di luar yang tidak satu iman dengan kami. Tuhan mau lihat tema ala parmonang doho o debata gabe parmonang do bangsom ala hamonangan na pinatupa marhite Esther dohot Mordekai marulupulup bangsomi jaladalan madok mau liate di otang nasida akka napugos ak nasomar diha di sima nasida patupahon bagaimana untuk bisa berbagi kasih. Nang songoni mahami ale Tuhan ukap rohanami itap na terbaik kami bui hamin yan gabi pasu-pasu tudongan nami tangyak penon nami ale Tuhan tutikin adonok huriam HKBP Sudirman Jakarta on naing patupa pesta gotilon pesta syukur ala pasu-pasum di ngolu nami nau kudai hami di bagasan sataonon tiur may mardalat Tuhan sonang sohari ribuan jala akan aku parade hami bay pilihan nami tuho lau pahebakon harazaumu may le Jahoba di HKBP Sudirmanon jala pargugui panitia karena posom do karwasmu na terlibat di kepanitiaan lau pasauto ni songoni tahe Tuhan karwasmu dohot marulupuluk marlas ni roha sialas ni roha nasidai roma nang nasida lau manada kabasa-basam patupahoni tuhara jaumu marhite huriam Tuhan Jahoba debata amanami sudia karwasmu
Hupagong gopok kami hola tutangamu, mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Amang do tamu inang tauduti macara taon marhite na marede hitasian bukuede 710 mamuka sena sada laus disomma hita pasak pilih padua hodohotu pembangunan marede hita. Tuhan
niakom ma piliata. Ali di batama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na niliomi tuhami, pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaomu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asal lam hutadda hami, godang ni sileo-leo mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham, di banua tonga osongon na di banua gijang. Leo matuhami sadario kango luas siapari, sesa madusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sordako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur homada mena tutodim.